bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi Chinsa nge bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya Amayia ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime maya kichi basenguru kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi okera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadani okubeka emia yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Gesa hardware Kisii neduke konia ebintu byubwagachi asamaguri uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chugwa kenyomba chiria cha Duracoat emirango chi board cha Gypsum MDF boards chi tap chiamache chi ceiling boards curtain rods door locks chichabi marble kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batari imiyumu chukisi Karibu Gesa Hardware, location ya ile Farmer Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ijire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega yigwe ya ibere isano na ibere isano. Gesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Chumurigeri bono na kwariganiria ndonzi ya sobere tase margoba ya bono chinga kichinigo kwariganiya semesa ya mangana majya inyara kumanya gati ya twabere to kwariganiria kurase mambia ya renge ntambe inyara bono unabo tambe stariki 15 na mo omutinyo gatano alimo kiro mwaka neri tuko chengera omwana omwafrika asemoyego yokorekana chinsemo aigaso rogongo rwa Gusii charagire Chinsa sesto chiabon margoba imeja Afrika ya mocha imeja mangana majya na mange twabere to kwariganiria aseri bwato gochiko sansamuranira na gukomanya senchira yobo ikiranu bunabaliki baito babaire bakuyasangire ku rochinkongo chonsi imen na isiko yorogongo rwa Gusii nyirabono ekyombekerya suprema nigo gyatugutirare okugane kwa Bakenya anaso okunyarago kechibasi chiwakano ensemeria NSSF echibono chiaba chigoetewa nse ya serikali ya Kenya kwanza engarabatebere bunago ikachibasi sitigare gwakanu boigo ase aba Kenya yungati yari to chikumurikiro mwancho muligereria ase margoba yabona nyirabona bakondera gotobwati yagoterense media yemtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bagense media YouTube na bakotana buna Ndizi TV News litanganike gima tonyara nayo ase nchira yoko ya chuta
Wana abaibia abe bachete botuko saa 3 chiare. Konye ngochi kobuga tore ngaki twakorire bono kuragira tigato gende turare. Itwetori otokama koigwe bikuro. Abantu bagukura. Omosacho kagere ko bomuibiniga sambwe nsemo ya Bondeni kebirike county ya Nyamira ninke ibago sento kumanye. Twabere tokoegwa mariogo bosa tutari gwakana no ane siringi. Wetera aseria taria yesa marwaire abeira gotosumbwa asa matuka amange tole no gosemeria asicinguru cia Nyasaye wito lero muna tokorwa amarwaire onspie togotigaga keroyo moto kogenda asicinka egento giuka twegenete no kugwena oboringori bwa bosa bwa marwaire ao nigo bwakorekana nsemo ya kyombu nsenya getari ya olsomsi abantu baboligwe korengwa kira chingaki. The growing tendency by Kenya Kwanza to attempt to win Kenyans must just stop. They must do things according to the law. ODM kogoserego ikabosi bweke gambiro kwa merelio gukwanirwe finance bila sebunge na kuboria Kenya Kwanza kubwatiri chiko. Asa yomo nenda mange isaranso ikebono mwancho murigere nkumanya senchira yoboye kiranu olitoko bwatiranere kuroso muno bwimanyereryo higakoro kwa Joshua Auta eriterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesa ya mangana mayeto gochaka kuruwase kaunti ya Nyamira Chinsa mochi ya Bondeni me ya kebirgo asense moya bunyamatuta ni gotoko manyugwa buno mosacho yomo asobo tukobo kira lero ni gobona abakosambwa goika gukwana amenyi bensemeyo babwa tobororo botindi kubwatekana buno mosacho ni gakagiro ko muibi asobo tukobo lero konengana na kereni go bagote abuna ngomusacho yomo na basacha banda asobo tukobo lero ni go basaga no mucho yomo asense me ya Bondeni gento kira abantu barenge no borro kunyara kubasagana asabande banyara kominchoria nakogenda bichuko nabonya gosira ni gaumera na makweli aye nekera abantu barenge no borro butindi banyara kumusagana goika kumusambu mubero eni gogachira senkendo ekero kuri botukimo bagendrete ngari kunyara kurigia bali barenga mona morobo na kwirege ntokia grame nyibenseme yibanyara kumusamba kolengana no mugambi kurenseme ini ganyara kuboria menye kurenseme yon gotaimukirichi kasama gokabo na kunyara gosamba abantu anekero batoke namo mochiri baga wakori baga elio wakoroboti gochia asegete sene kibanya nyimbo gocha gose aso mugambia nseme yon na bogati amenye kuranseme yoni gobari gane getambo kurika sogote abuna onyagosira ni gokonyora abachandira se oboibi ase kenyolekyo asa banga barobya asogo sambukwaye na kwaligani witukwa na gote abuna ekenyonge chigotwara mulembe baga yogote bakana abuna oberega ko ibe bintu gati yabo chingoko amune bintu binde kuri Chinseme cha Bondeni ebyo gotoka Chinsemo cha Nyamatuta ase county ya Nyamira. Wana abaibia abe bachete botuko saa 3 chiare. Konye ngochi kobuga tore ngaki twakorire bono kuragira tigato gende turare. Litwetori otokama koigwe bikuro. Abantu bagukura. Ogochi gosoka isiko tokonyara abantu bagochararira gaiga. Na bande ime ngokugura bagakare ani noyo tenge yabakare goitepo epo inkirende kiaba. Nkibachi koiba maigo manyanga gento getayororo. Bono togakumi itoko minyoka tokonyora ntenge yogoitwa emioro baka mokurura bagochi komatete bakwarenga kama tari gokwana na kwana agakukeume bono otonyarire no nyokwa chingoko tori gotuga ebe niga gocha orusie Gesumu enare ngoteri yane ngoigwa abantu bagokwana bacha koragera buna omoibio sambiru Bondeni omoibio yo gatwarine pikipiki twamnyoka tochikomorora twamurigere iri twanyorire no muntu tumanyite nande nariete ndagera mwana agatama na siringi 500 ciane oboibia abana baito gagikamuranje mutige gagikarie gesini ebiasi byagure ligori goramia oendo likabere na unenchemo yokanyara gokinia kemeri gechani gabari mibekawa banyara komera na litukulia ya sensemo ya mosoche bunge ya kitucha cha Sauta eliko kwa nenchera yokinia ekemeri gekawa kolengana no mwaziri bobole mikoro igase county ya Kisii Dr. Margaret Obaga nigate beruno kubwatira nankoro rogati ya bwatani eliko nyara kone kibuna ekemeri oseri gesari kawa ngonyara kire osengonyara re komenta asorgongoro Gusii chinga gechini gabori ya bali mekumugani boli
mebo elikonyara gosirwa konyara koenekia buna konyara balige sari bwenderete buno mulikeito agotumanya senchira yoboikirano Josephat Amisi buna enchire yamo kweneke buneke meligi kawa kenyale kwa bagi konyora liga saline na Amayia County ya Kisii buna nige kiombege serikali kia New KPCU kenyale kwa bagi waka ekambi meoro kongorwa Gusii liliko enekia kenyale kwa bagi kwena na amaigeli nobu manyi igori yobole miweke meligi kawa buna kututebe Dr. Vincent Momanyi uyole katia ba director anendewe kiombekio kia New KPCU. KPCU ni serikali vile mnavyojua ambalo linashughulikia mambo ya ukulimaji wa kahawa Kenya hii, na siku ya leo tuko na nafasi nzuri ya kuweza kuwa hapa Kisii. Hapa Kisii tumekuja kwa ajili ya kuonyesha wakulima wetu jinsi ya kuweza kulima kahawa. Ukulimaji wa kahawa lazima uweze kuinuliwa, mukulima lazima aweze kubewa nyenzo. Amageria imiganyara ko bagakoreta abobwatani abekemerie kawa Amayia County ya Kisii ne county chitana ine aseboigo uyo nyara ko bagwikirana no waziri w'oburemi Amayia County ya Kisii Dr. Margaret Obaga uyo gokera amageria yo aseboigo ayene kiribine kemerie kawa ngati bimeri byanyara ko bikoreta obonjoro bya neni bagochia ase abaremi Amayia County ya Kisii. Kuwashukuru sana. Napenda kuwashukuru sana waandalizi wa siku hii ya leo, the New Kenya Planters Union, kwa kuandaa hivi kusaidia na kuwezesha hasa vijana kupata nafasi ya kuwa wakulima wa kahawa. Na ndio sababu tuko hapa siku hii ya leo kufanya sensitization, kuhamasisha watu na kuwaambia kwamba hapa Kisii County kahawa ni mmea wetu. Gwetania kwena na obasemya na bumanyi igoro y'oburemi bw'ekahawa ekiombe kibo igongo sirakere anene abaremi bunagotomanya Dr. Benson Momanyi kwamba New KPCU pia inasaidia mkulima wakati amepanda kahawa kama hiyo, wakati amefika wakati wa kuchuna na kusafirisha kuelekeza kule New KPCU itaweza kumsaidia aweze kupata fedha za kuweza kuchuna hiyo kahawa, kuisafirisha kule New KPCU, na New KPCU itaweza kumsaidia ili kuweza kusaga ile kahawa. Gati ya bali banyara ko bagwikirana elio kwena na obo semya obo buremi bw'ekemerie kahawa no muremi oyo mokorwa Amayia County ya Meru Charles Mutwiri oyo tebire nachiko bakwenekia ng'amageyo anyara ko bagwikira abasae banyara ko bagwesanania amono buremi bw'ekemerie kigekawa. Na ndio sababu hakuna samba huku sana hapa wa Kisii. Watu hakuna masamba. With a quarter acre, whereby in one quarter acre kuna miti 100 na kama 30 hivi. Nikifundisha kama hawa vijana wapate mti moja kilo 100 ni kama 10,000. Aba bwatani abumba nyara ko bakwenekeria abaremi bekemerie kawa bunachi serikali chechi county na bugia serikali yenene na chikobatarana amona baremi elio kwenekia bunaligesa lyanyara ko ba ligotira lyekemerie lilie kawa. Lakini kama county tunaendelea kuwezesha wale maofisa wetu, maofisa sub county officers katika hii hali ya kuwawezesha wakulima wa kahawa ili walime kahawa ambayo ni nzuri na kahawa ambayo ni nyingi. Tunataka wakulima wetu nao wawe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapata pesa nyingi kwa sababu wameweka muda wao, wameweka fedha zao katika ukulimaji wa. Kuripoteri gatasini Ndizi TV kurensema yaroga yigotoka imeo muchomo socho county ya Kisii eriterane Josephat Amisi. Mbiyamono omurikito Josephat Amisa soroboti rwasenchero yoboyekira n'umwancho murigerego tigana nayo oburingo lyabwo abosa asamurere aanigo bwakorekana sense moja keumbulito kulya lero obono babokura wanenyagetari ya also mseyo kutoka Chinsa moche kumbu abwatani aona boigo abantu aho kurwensemeni go bayikira naso kuringo liwana kwegwa amalyogo batari gwakana kende gyonse gati yabo nigo bagokerege tambukirekyo nagotogiye nyagetari ya also msamaga yo
yokonyara korengwa litukulia lero asomoje ko ibo ni gabanyagetari cross nyagetari ejo banyara kuboria abantu kone kibunangwe soke bana kuri kine kikari jene cha FM na baigose banyara kuburi gwa koringori wa kirengaki elikumanya omuchando libabwatire bagali okanya ikabaruwa maikogenda nyagetari oroboti uru asenchira iyo bime twabeire tokoegwa mariogo bosa tutari gwakana no ane siringi wetera aserie tari ayesa marwaire abeira gotosumbwa asa matuka amange tole no gosemeria asicinguru cia nyasaye oito lero muna tokorwa amarwaire onspie togotigaga keroyo moto kogenda asichinka egento gioka twegenete no kogwena na sensemo ya kiumbu wasenyagetari ya Olsomsa nyagetari gaiga abantu mbacha bange ani magenda tokorwari munyagitari na babacha bato ligereri kabisa bata tena kiturwarete itukoria nigo lya moko gocha sabwatani aona naboroire kurwa sensemeje aho besokia sokonyara konyora obulingoli bwabo sasa morore ao kolengana nabanyagetari kurosnegetari Holsomsa nigo batebere mu gitege tambo kereke igaso konyara kurobo kore bwabo aso kolenga morero nsi bantu batari gwakanira besa chinde chonsi rero igana ikirase nyagitari yeito Holsomsi nabere no mogoko manene kiagera umuchando bwensi pinabwate na eresire abanyagitari baito twaigwananira asobwamo ubwamo no bangera mariogo nande nabekiro gosemeria aserie tari ya Yesu asawo itogo saba amenta mariogo aichinguru ligere muchando nde bwensi tobwata asa abantu baminto bonsi pibasirikiria ase nyagitari yerero iga batwaro koigena no gosemeria nganko bwena toraserie tari ya Yesu asa mangana maya abeire aseri tukeriga obogwenia obonene bwachira ase nyagitari yaitoga twabeire tokorigererigwa amarwaire ao nigo omotene nabo igo nabwatani bande batebire buna ene nchire mu yokonyara kwerania mbuya gocha samenje bansemeye maiga yogotana na kubwatana borobwo bivon no munyagetari kurwase nyagetari yege ya Olsomsa seri tukoria ero etwali begeta side tukariteba abaroire bonsipi abantu bito bonsipi bacha banyoro bogene bwabosa tubwata bokorere bwabosa rero kurwa sokoro munyagitari kwenda se lab na kanyora mariogo asiri tukoria rato begete bosa monto batari gwakanira mbaro batakira korona efficient tubwata munyagitari oyi no bale bonsi gai nabo gati ya borore baikirana sensemeye nigo bagokere getambo kiritukoria rero asogote abuna nigo baba ko ligererirwa buyana na sokonyara kuringorigwa asamure aho bataka net bese chinde akirega na cha mbweni uwe kono nda kiumbu tegetenyora mariogo bandu wali gana nyagitari kurwari bwo borore bwengosi na nyore mariogo na atebunji kweyaka enjera yoka naligani wekero nacha niyo naligani gubuya baka ne igunga kwelia abanyagitari baito berure gwatokorere gasi aserie tari ya Yesu abana baito abanyagitari mbosese nigwe mono nakobwa mono nande andonsi ase tori togendre gusabira abana baito bachire isiko wetera abana baito bono twanyorirwo kugweni gwo mwana nabaseseni asichenjera chonsi ekero mogosoa na ekero mogosoa kamina chingakichio abake abana nabagaka nabangina batigarete maigase getambo kiritukoria rero asa abantu besokia sobonge konyara kolengwa amoroire ao unencheremo yokonyara korengereria na konyara gotingia amangana arengete obochenu kaya nenkor kutomasi makwar matimo yona chaga na iwa matanga zinare gai bata tebinga banyagitari mbara baza kuturwaria na kuna chakora twabimiru na airwa mariogo wangu kutumia ligani kuna amasikania manene kabisa batwali gani ribuja kolengera na mariogo atoire na bara kori gasingi ekyo getigarete bono na baroira bakunyara gutumia mariogo baigwa siri tukoria rero eri kunyara kone kibunango ikirani bana amangana yobogwe ni bwabo nabo nigo bone tigarete baro gutumia mariogo aya unencheremo yo kunyara kwenda kurwase amaroirande ko reporter ya Ndizi TV kurwase nyagetari Olsomwe gotoka sensemo ya Kiumbu irecherana nchinkoro kwa Vincent Onyancha gotigana na robochi rumonchu muligere tumulikirali yagendete okolekana boigo kuro Chinsa mochinde gotigara imeyoro gongorwa Gusii ikase county ya Nyamira stariki 15 ne mokiro mutinyo gatano ali mokiro mwaka nilitukotogo chengera na kunyera omwana omwafrika umuyigo yo nokolekana Chinsa mochi ya Nyamira anene ase skuru yoboroso yubono yatombe gotoka se bunge ya tutu masaba se county yo umuyigo ni gonyara wikirana bwatani korwa serikali ya county ya Nyamira gokorogo no mokonyu
mu county commissioner Ndemo aho baikira na somo jego buri tukoria rutinga kicha bayibodi nigo basemiwe kone kibuna ngukwanda barabana babo enjera yobo tumekibwe mitandao ne chinjera chiekerero aseli tuko gochia elindo mulikito kurose county ya Nyamira Counties na roboti wa senchera yobo ime Butumeki bwa teknolojia ya kerero wairire okoroba kubugima kulende no nyanigo nebwate amabe aye. There are people who are taking advantage of children, exposing them to content that they should not be accessing, or using children's digital maybe pictures and photos and videos in a way that it should not be done so. Ekero ensengima yachengera lituko linene lyomwana kurwa Chinsa cha Afrika ime county Nyamira nigo bachengera asisukuru boroso ya tombe egotoka ebunga ya Kisii masaba county ya Nyamira. Ekerenga ekenana kyo mwakoyo no bwene bu mwana kurwa Africa asense ebwate teknolojia ya kerero the rights of the African child in the digital environment. Child ambayo theme ni the right of the child in the digital environment, na leo tunasherehekea milestones ambazo organizations na mashirika mengine wamefanya ili kuweza kuelimisha watoto na pia kuwapatia haki zao. Kubwate kana no botukibwa koretwe niga abana bagutumeka teknolojia ya kerero warekanire gutwara obumanyi bwigoro astisemi. Significantly, children who have access to digital literacy are twice as more improving the education access than children who do not have access to digital devices or digital literacy. Kukua kwamba kama hauko conversant kidijitali unabaki nyuma. Mtoto ambaye haja connect ama hajakuwa exposed to digital platforms anakuwa less informed than the others. Kulinde no nyanigo obotumeki obobwe teknolojia nigo bwate amabe amange gochia sabana. Na pia kuhakikisha kwamba watoto hawana exposure mingi to the digital environment because pia kuna madhara na kuna so many content na issues ambazo zinaendelea katika the digital environment ambayo pia watoto sio rika ya watoto ambayo wanastahili kuona ama kupata kutoka kwa content. Omokonyi mu county commissioner sub county ya Ndemo nasaba bayibuli na borokia koba maiso na kulinda abana ekero bagotumeka teknolojia. Lakini tunatoa caution, tunatoa tahadhari kwamba usimwachilie mtoto tu aingie katika digitali akijiongoza mwenyewe. Lazima kukuwe na mtu ambaye anamuelekeza katika platform hiyo, na mimi nataka kutoa wito kwa mshikadau mmoja wa watoto, wazazi tujue unampa mtoto simu anaona nini, anaongea na nani katika simu hiyo. Kwa sababu ukimpa tu na kumwacha pale, kuna TikTok na kuna a lot of adult content na pia kuna wale cyber criminals ambao wanaweza kushikana naye na unapata mtoto ameongozwa katika mambo mabaya. Esegeto boyiko yaruegwa gochia sabanto bonsi gota amo elinde kolenda obwene bwa abana ekero bagutumeka teknolojia. Is going to collaborate with the Department of Children's Services, the county government of Nyamira, and all the agencies dealing with the children, so that we scale up initiatives on children issues. We urge various stakeholders to enhance the current policies so that they protect children in all sectors. But digital literacy as it is and digital devices as they are the right thing, and it's the right thing we should give to children. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Mbiya mono mulikito kurwase county ya Nyamira Job Maanga soroboti rwase nchire yoboyekira n'umoncho muri gotigana na yume yorogongo rwa Gusii tumulekera lyabe agendereka okolekana isiko yorogongo rwa Gusii muwaziri bobolendo emekithure kindiki nigate birebuna serikali ya Kenya kwanza nigo yabekire merubere sene kone kibuna ngotingi barobolendi asichinse mochonsi anchinse amochiriche aberechi kone kyobosagani anaso bibwe tugo amone binto binde kokwandi tukoliyarira kurwase county ya Lamu nigo kithure kindiki ate
gatebire buna babekire mu roberesene aso kubwatira n'abantu bonse na kubule ba county commission n'aba police commander kubwatira namo n'abagambi ko ne kibunango tingi barobolende ha Chinsemo chinga ni gatebire buna Chinsemo chiri cyabere cyo kuna no bosagane abanyanyimbo bachikomento ase Chinsemo icho ngori konyara ko ne kyabantu nkomanya bale no mulembe chinga kichini ko kethero kindi gatebire buna Nsemo yobolende oriorage na minchaneli chikaso kudatingi yobolende Nsemo ya ina chikwe mukirege tambukirege tindi kolengana nerichiko. Serikali imetangaza shilingi bilioni 20 ya kununulia afisa wetu wa usalama vifaa vya kisasa vikiwemo vifaa vya kujilinda wao wenyewe wakati wako shughuli za kiusalama na vile vile magari ambayo ni magari yamewekwa ile vifaa ambavyo vinadhibiti risasi na silaha zingine ili wakati wanapotembea adui wasiwe wanawashambulia katika magari yao. Lakini wale maofisa wetu wa serikali ambao kazi yao ni kuchukua hongo kutoka kwa wananchi wanyonge, kukandamiza hao vijana wetu sana sana hao wa bodaboda, na mimi nataka nikwambie mapema tutakaa upande wa wananchi na upande wa nchi yetu, tukuache wewe. Na tumewacha tabia ya kupiga transfer ofisa wa umma ambaye ameharibu kazi mahali. Kazi ikiharibika unaenda nyumbani. Na litukiri mulio kama yo gosoma webache taiga sense ya Kenya yarengi chituro ni statu nuguta isano nemo niko banensemo yebigambiro yabekeretwe chi bilioni isano goitane chiri cyabegeto mwako etane chibiro chikomento ka bilioni 23 aso gosoma webache te niko kwerero ko igoro wekagambiro kendeke ya Chinsemo chiri che county ya Siaya omona chebi no monele di mada just ready ko home niko banaseri tukulia lerate birebuna serikali nabo igasemo yebigambiro ne negative nkuru barobokoro bwenete elkome ka ukona kurase county ya Siaya ni gate yabuna ebigambiro bwente ko wesi kona ko libagari yabene gwetindra sobokoro bwabo batari ko sona nonde bwense asabate biruna mbacho ko ne kyo goitinya na kwebi na sebigambiro ngochi ko nyara go kya sogote buna mbagendere ko igore bigambiro asenchire mo yo kunyara goitinya nebi na sebigambiro eliko nyara go keya abasibwa ase chichera. We recognize that this county has produced a considerable number of our judges, past and present, and also prominent lawyers in the history of this country. Therefore, I have no hesitation to accept the request that this court be named Awis Kodhek Siaya High Court. And we will move towards gazetting that in honor of one of the very first indigenous lawyers of this country. It is befitting to be named at this event where we are talking about deepening access to justice in a county whose sons and daughters are playing a very, very significant role in the development of our legal system. We must never look back to a situation where the gains we have made under this constitutional dispensation to be clawed back. I don't want to take for granted ever in my life the importance of an independent judiciary. Na go tigara boigo ase county yo ya Siaya ni go na serikali ya county ya Siaya yabe kiroko igwana ne se ya Iran ana serikali ya Iran sokunyara kubwatirana eriko nyara gwikirania magendero ase county ya Siaya korenga no botene bwe county ni go bate no kubwata no kunigo kogocha maiga yo koligere buna nchera ne robara nyara go kinia amangana renge tobo chenu na boigo na magendero ande ase county ya Siaya omugabana bwe county ni gate no kubwata na nkoro rona bebe kirese yo koigwana erikone kibunango kini bare county ya Siaya. We are open
for cooperation, not only with CIA, but with all Kenyan counties, as we have the same with the national government. Very soon we are going to have a very high-level delegation from my country to Kenya, and we are going to sign different agreements, documents on how we cooperate, and we put the roadmap of cooperation in future. We have identified areas of cooperation, and we hope that we are going to prepare a memorandum of understanding which will form a framework for our engagement. We have identified agriculture, health, education in terms of scholarships, and ICT as areas where we can intensify our engagement and cooperation. Na gotigana na yubono omo jumbe omo chore wekia makelekea ODM yubo igoro munyakero wekia mwekijoni mbadi niko banarokana kumochia serikali ya Kenya Kwanza anane aso kuligerigwa no kulingoli kokwime we finance bill okwana chinga kiechini ganya rekago tebuna mamocha manene serikali ya Kenya Kwanza gendere tukikirania aso kubwato ka finance bill gocha sebunge igatebire buna agosomo no kuligerigwa we finance bill sebunge niko kulima mincheneli chiko na gote abono ODM nichweka sekigambero na kwamererio kulingoli okwemewe finance bill asaga nenyare gotuguterwale goswabwa tyama chikali yabwendete aso wetiwa we bill. The majority side had no justification in pushing for vote on a finance bill in the rushed manner in which they did. It is anticipated in law that debate on the bill, and indeed any voting, would have succeeded the budget highlights by the CS. Therefore, the budget highlights should precede the debate on the finance bill. The growing tendency by Kenya Kwanza to attempt to wing Kenyans must just stop. They must do things according to the law and immediately withdraw the impugned bill and conclude the money process in line with the na umwaziri w'uburimi Mithikari Ndhuri ni gobona cha kiromoro kubatoke ndagira Hochesi county ne county ile chikunire no morakera nigate birubuna oino morobero chikogendera ase miyake tanere bose ukona lituko lya lero Mithikari Ndhuri nigate birubuna gati chi county ile chikonyorobo konyo botanga ngamone county area ya Baringo county ya Samburu county ya Turukana county ya Pokot West Garissa Isiolo amona Marsabit asate bire chingate chi county chiribono chia kunomono ko gwatekana no goncherere kwirira kwirira omurakera sensemeyo igate bire buna itugo na boygo na bantu nigo barakane go sirgo mabwabo achi county cyo gwatekana no kubara kwendagira asate bire serikali ya Kenya Kwanza nigebegete mirobere sene ko nikichi county ntanganisano na ibire ngonyara chire ndagira kuraza serikali echibona arabaga ko bwatoka kirengaki goika emyake tanere bosio yarire. Due to variable environmental conditions, their sows are prone to periodic drought, floods, and animal disease outbreaks. Insecurity and historical marginalization have also hampered the unlocking of the potential of their sows. Juzi wakati ya kiangazi tulikuwa tunapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya shida ya maji. Uweze kusaidia na bowl hata kama 6 tugawegawe hii dunia yetu, usaidie na irrigation tuweke moja kona hii ya Mogoto hivi, tunaweza weka pale Moro River ikuje ifanye irrigation kona hii paka hapa. Maji iko tayari. Lakini ile imebaki sasa ni kusambaza maji kwa kila sehemu. Hata Mogoto hapa tukifanya demosusu vizuri watakuwa na maji ya kutosha, ni kweli. Wanchumuligeria nyurani kwa genda tukotengera Ndizi TV obwansu bumugusi nganchere nyora mache nkwera na sentunde ya kabere ngende gusangamo naye na ukumanyi bunagenda twateka kurwa chinkongo chonsi imenesiko yerongora gusi nyirabona ikigambiro gya supreme gya tugutirare okogania wokorani gunse wechibesa kiri cha NSSF echibono chiabere chikona chwakorwa saba kulemeremo nyirabona asentunde ntanga niko chibashira kona shiringi 10 kurwa saba kulemeremo na kubekwa nsema NSSF
margoba asikoni chibase chibono chia menta wetaniriwe mweka chiri bubere amo ase Chinsa mochinde kambiro gya tugutirare ngane yo kine kambiro gya supreme na gote abuna chibase chini go chiragendere kona chwa buna serikali ya Kenya kwanza yabakego eti ayunga tiyandagendere kumanya kwenda sabono tiganyora mache ekerogalinko mwargan captain number 001 Ndemo Steven kurwa sensemende yechigo sorry atuma inararia ya atekire kurwa sebiro bechigo serito sukagendera gotengera Ndizi TV owansu bumugusi Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira Chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakirezimi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Chinga kichingi yagendete ko tengera mangana maiya kurwese getaseni kia Ndizi TV na maiga yoko manya mangana maiya rengeta mangana siasa mangana yo bonchori mangana ye nibo amangana yo bole beti abona kwali gani venasa mangana rengete chigo soli buna botambe tetera Ndemo Steven captain 001 tocha kama ngana maiya ye chigo soli kurwa sabana rengete chigo soli chechi secondary chigendreta sekango galige chi sub county au immense ya Kenya ase sub county ya Kitutu Central chigo soli chako kana sensemeri ya Kadol Otunga Musocho nige skuru ya Banyaruka yemeka ine buna Nyabururu Girls banyara ko babanyankongo ase go soli ya volleyball mego yoko nyengere skuru ya St Luke's Kanunda Secondary School ensemo yabo yabasubati ase chief final ya volleyball abo ase skuru ya Nyabururu Girls yabo ase chiseti sato ase bosa Nirabuna ase volleyball avamura bali barairukia bendera ya Kitutu Central asensemeri ya counties na skuru ya Kadol Otunga Musocho abuna babwa chi final chia volleyball tokonda chi final chiri chienko ya savamura nige skuru ya Kadol Otunga Musocho banyara kwa bagusalio bonyansi amo ne skuru ya daraja 2 secondary school avamura na ase gosolingo ya enda makali kwere gosolingo enda se chi penalty abwa se timu ya daraja 2 secondary school banyara kwa bakobwense meri yechi penalty na kwenye yaka isike skuru ya Kadol Otunga Musocho asepono skuru ya daraja 2 secondary niranyara kwa bagikurukia bendera ya Kitutu Central asamangana yenko ya avamura asensemeri ya Kisii County.
Kuna teteri kwa raisi keremo kwarigania chigosori nense meri chi final mwanyara kwa mogosiria maitene gento gikoroma sana uchase skuri ya kano lotunga musocho gosiri chi final chia mangana yenkoyo kurendo mwakore bosyo ntare gosemba onchiro na kunyara kwa bagokora buya totigara asa mangana rengete enkoyo kurenda asaba subati nige skuru ya daraja 2 secondary school aba subati bagenda koro kyo manyibu aba samangana yenkoyo ase vaikense meri chi final mage kunyara konyasoki ske skuru ya Onyancha secondary school ensemo ya semi-finals maga yoko vaengera ase chigosori chienda ensemeri chi penalty maga yakwenda makali yoko tabekana ase chitaika chia bene. Mages Korea daraja 2 secondary school kwa ndago korobu ya samana ringete enko ya saba swati na bamura nige taseni Ndizi TV ya jora chinga kechavere no moteneri wecho sodia se skuru yo Mr Okumu oyo rabuno kubwatira no kuyankorora se skuru samana yo gosira chigosoli mono gwetero gosirwa gwetero mwalimu wa monene we skuru ya daraja 2 secondary. My name is Horace Okumu, the games teacher in charge of daraja 2 secondary in Central. Here I have my students in soccer. What is make us more special because of the support from the administration, where I'm trying to thank my principal, Madam Gusii, for the great support that she has been giving us all along. We have gone for so many tournaments, we have gone for so many friendlies through her support, and also the dedication from the students themselves, what made us to reach this far. They like sports. They like it in their life. They like it in their blood. That's what makes them. They have it as a fun. They have it in blood. So that's what makes it rich here. So it just kujitolea. With us also the coaches, the teachers, all the staff as a whole. We have subordinate, the teaching staff. They also giving us support. We are necessary. And if you can look all along the crowd around the field here, there are so many Daraja 2 fans which come from the school itself, which come from the community itself. Onyancha secondary ngo barude irabuna mpanyarikora na semesa na kubeke merobeli yabuye chigosoli bene kore kuna sikintu rachire bosi chigosoli banyareka bagokora buya sichinga kecho babolire serikali yanene kwene kibuna enibwe kwano chase chiskuru mwana gosira mwana ye chigosoli goikera sichinga kichika neri kwene kibuna abali batenete chigosoli chiskuru utora bale chinga kichisaine nenibwe isaine kwene kibuna amaegelio na okwo yaligani bosi bwe chigosoli goikera nakole. What I can say that this sub-country, they are really trying to embrace sports, and we thank our teachers and principals for having embraced sport this much. So I'm from Onyancha Secondary School, and actually we have done the same with the Ndezi, and in everything there must be a winner. We drew and we ended up having penalty shootouts. The government can increase the funding. Majorly we face a lot of difficulties from our sub-county directors. School administrators are highly complaining always. Every now and then there is inadequate funds. We can make a budget as games teachers, then eventually it is cancelled from the administration because of less funding. So they should improve the funding so that from this, the boys that we have here and girls, from there they can select their team that can represent government, or they can have a talent.
Mwanje bweti manyaye ngosori kichiri kuwanjite use kware ko sori kere kware nga secondary omwongina navogote byo mugaka ngosori kikware ko gosori avwase nyomboga nitego tengera Ndizi TV omugaka navogote byo mwongina navana naye miaka yao ngosori kichiri kuwanjite cheskuru na ringe angacho gosori chonsi njia bwata abanyene chena yonteri bagana gosori ya table tennis gosori gete ko gosori kwa semesa abandi bale korumo inaiga oyo ndale korumo inaiga bakosori ya semesa igoro kolende kingo twale biro ase wikire bosyo nyote mugano bwa gosori ya table tennis no yate koba ko gochaka kolende nakwandara gusanga ayengo sori kyokoleta ase secondary mbwale kibulio igete nanda Vincent nere nanya ale koba gagote bikorwa nsemende studio era ase secondary ngosori kiri nyarete koba ga kogosori gosere gosori ara kola ase skuru ne gosori ya jokes omwancho muri ali buna inyora buna chinga kiechio asense meri erengete national super league tukoria Jumapili asegeti kya Gusii stadium nigo etimu ya Shabana FC anataka kwa kosoria mone timu ya Migori Youth FC yakosorera chikobe nkongu sana gochase timu ya Shabana FC na kosori yengencho sana asengencho ase wiki nyara kwa kegweta nige timu ya Shabana FC banyara kwa kutuguta chi point ivere nago yokwenda makalia mone timu ya Gusii FC ese makari yo gutabeka na se gosore igo etimu ya Shabana FC nechikoga ni gwetuma mono sana ase osire ba gosoria mone timu ya Migori Youth kore kibuna Shabana FC kwanire na mbeye mone chinga kiechio nocha Vincent njanja korra mangana kurwa igase MSH gosori na Amayia sana karibu asense meye chigosori andake tima nyalitani esengana to abugate ayese secondary ngosori kyogosorete ngaminyoka kakora kuminyoka ngashaka kumupira naro wakengo yo football na morongo wakandate kora arali biti mwaje muri Onyancha no muntu asoma juice ase skuru kolende tabuga TV chende yonsi pi akogosori ase secondary tabuga TV chende yonsi pi ale ase gosori mwaje muri nate bo no muntu akorete jokes tokorete sports ase skuru na kitu mupira kandanda football pi Habumbi ya sana tima yandake kurwa semo ya mangana mayiti meti mangana kya bwato bolito kurwa semo ya no mukosore mutinde na kabiro mukosore bo gwakanwa nje skuru na renge go chia roro nje ba bwaterite kemeo ase gosori Ndemo ni mate na watebere Shabana ko ikibwe gosori robuzi Hasore boseri ne must win asenge njokera ko ria se safu ya timu ya Muranga Seal ne gosori ya gosori ya Migori timu ya Shabana FC kolende bado Muranga Seal ne Igori ya Shabana FC nonye barengana ti point Muranga Seal ne bato bonge bwe chigori ige gosori ba uchiko gosori ya Shabana versus Migori rera chikolengana ni chigosori chiri chia Shabana ne chigosori chiri chia Muranga Seal igo Shabana draw ina ba konde Igori ya Muranga Seal ebe Muranga Seal gosori tukoria Jumapili kolende bande ba chigosori chire ngaine Shabana ire Igoro kolende buya ninde sabikira neke boikarano Shabana FC ne bwente bwe kolende bono muchando nororo na inde Migori Youth wikira bone ya Migori Youth igere namba inye etimwere namba isato etimega kaire buna marashuga na barabo tofauti no bonge bwe chigori igo Migori go ikebwenero emakwira namba Migori ere bwente bwe ende namba isato na yekona namba uye boko ba namba isato vune ligia ko chikogenda andake chinga kiechio ate andake etimu chikogenda e Premier League nambe ya mana namba ibere eruna automatic ngona chire KPL automatic bade ko ku FKF Premier League nare bado KPL alafu namba isato kero kora namba isato kurwa sensemo ya National Super League okwanda kose no muntu ko ba third last kurwa sensemo ya Kenya Premier League oyo gatatu gochigosie kia aria se Kenya Premier League nero koiwa koko mubwa otire achense gago kuvuga ati gari na yoti gara asore kone gosori ya kufa kupona gati ya Shabana FC nechi jirani chaito chako rumata iga ya Migori negeti kya Gusii stadium gochakira Chinsa mochiri chia sana na chinga kije Gusii FC ero igere namba isano nere namba isano kwendo munganyi no mutambe sana ore korwere namba isano mpaka namba isato iga seboni gati ya Mara amone timu eri ya Migori Youth HP maine korani ngoko ba namba isato na gati ya Shabana na Muranga Seal HP maine ngoko ba namba yemo iga empire ise ko rero iga Shabana mbire empire ise ko rero bune ligiere iga Shabana nige go chikoba namba ibere ise ko rero bune tebere boni iga senjo Muranga Seal ebwato bonge bwe chigori ko bwa Shabana kono chiko soli nse isano chiatika ile lige manya ko nyara ko bage ko era ikontore bune ra bege ndeli gite ko era boni ge sengenjo Shabana tira go soli chiko so chirengene ne chia Muranga Seal mwacho ngire bona ara ya mangane chiko soli captain number 001 nakomanyia yo anene na ki era bage ko solia
asa matuko arebosio nganchiro monchu murigo no kubatekana ne bironto abate mange se chiachire eli wamtare ko na chiragabu na ko yakero musumali mangana maya senchira yobokera nsema mtandao nsema mtandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, nsema website na wotana www.ndizitv.net eli bono nyaro gosanga enkwana yabo nsema ya Facebook no Ndemo akomanyire abo igoli ukuri ogwetera se namba ye SMS nere gabona bigo ase email yetu na bokunyaro gosanga nakorwa ekerengerere kyo wali mwasanga mono to kubakarambia mono korwa sensemeria yo mono wemanyirerio to wato mongwano muyasa no mekende una Joshua Auta koruchinse mo chiri cya basi kinse mu basi umubasi nero yo nabo korwa asensemeria ko ni kichibi cyamo nerio gikoruchinse mo chiri cya Nyamira reto nyorira ke chibi cha mase ya mona omo director monene vuense mo ya Ndizi TV manager ya Ndizi TV John Kebati ati mo chumulike naro ibono Chigosori Ndemo Steven Captain 001 Una wotamba ndoke News Master Vincent Onyancha obutukobuya